Dziś w rozmowach w toku. Moje dziecko mogłoby jeść tylko słodycze. Dziś goszczę rodziców, których dzieci nie potrzebują do szczęścia nic, prócz czekolady, wafelków, żelków, cukierków. I co nie jest dziwne, tyją. Chcecie wiedzieć, jak z tym walczyć? Zostańcie z nami. Ile tygodniowo wasze dziecko zjada słodkich rzeczy? No tak, tabliczkę czekolady potrafi zjeść. Później za chwilę. Około 3 czekolad. No właśnie te drażetki to tak około paczka dziennie idzie. W międzyczasie jakieś cukierki, inne krówki. Upiekłam przed świętami już tak na zaś. Sernik, pieczeń, żeby wszystko było przyszykowane. Przychodzę do domu, a tam w blaszce tyle na przykład, tak? Resztę pochłoną. A kto ci pakuje pączki do szkoły? Nie wiem, czy masz świadomość tego, że ta waga, którą masz w dniu dzisiejszym, to ona oznacza, że masz dwukrotnie więcej tkanki tłuszczowej niż powinieneś mieć. Rozmowy w toku. Prawdziwi ludzie, prawdziwe historie. Eryk, syn Kasi i Bogdana, waży prawie 50 kg, a ma zaledwie 8 lat. Posłuchajcie, co najbardziej mu smakuje. Najbardziej lubię jeść pączki, batoniki, czekoladę, Kinder jajka, orzechy w czekoladzie, pączki czekoladowe, pączki dżemem, pizzerki, zorszczówki i takie batoniki z naczyniem karmerowym. A co najbardziej lubisz jeść na śniadanie? Pączki. A na obiad? Na obiad cukierki, A na kolację? czekoladę. Coś was zaskoczyło z tej listy? No trochę. Co? Ten obiad, że cukierki to tak jakby trochę... Obiad. Że spokojnie można? Troszkę Dokładnie. przesadził, bo lubi obiad zjeść, i ziemniaki, i surówkę. Ale Lubi. pytanie brzmiało, co najbardziej? Co najbardziej lubi. No. Na obiad. No to najbardziej na obiad Cukierki. cukierki. A to, że wymieniał tyle tych słodkości, nie zdziwiło was? Bo ja myślałam, że co najbardziej lubisz, no to, że będzie jakaś jedna, maksymalnie 2 rzeczy. Przywoziłem troszkę takich słodyczy z pracy, jak byłem w Niemczech. Przyjeżdżałem po paru tygodniach, nieraz po 2 się zdarzało, no to próbowałem im to wynagrodzić, żeby mieli jak najwięcej, to najbardziej w słodyczach, żeby... Ale ile przywoziłeś tego dobra z tej zagranicy? W takim No razie? dużo. Mniej więcej reklamówka taka duża. Taka reklamóweczka, Tak. No, mniej więcej tej wielkiej. Na jak długo to starczało? to tak starczało przeważnie na 1-2 dni, bo jak... Nie. Powtórz jeszcze raz. Na proszę. 1-2 dni, góra 3, bo jak nie zdążyłam schować, no to dopadli się, jak widzieli, że już wjeżdża autem na podwórko, no to było to, że potrafili zejść na dół i już mu wiedzieli, że przywożę coś dla niego. Bo Mówisz w liczbie mnogiej, chociaż rozmawiamy dzisiaj tylko o Eryku. To kto się rzucał na tę torbę? No ma jeszcze siostrę młodszą, także, która mu go dopingowała. Eryk tak lubi pochomikować, lubi też, no co chwilę coś gryzie. No właśnie, Tak a można ile powiedzieć. potrafi pogryźć na jedno posiedzenie? Jak to się mówi? No tak, tabliczkę czekolady potrafi zjeść. Później za Cukierki, chwilę, batoniki. no cukierki, batoniki. A ile cukiereczków? No tak z 20 deko. A nie chcą się 30. pić po tym słodkim? Piję No kolą. pije, dużo pije. Raczej po herbatę ani wodę mineralną nie sięga. No teraz pod wodę mineralną trochę tak, nie? Bo jak zaczął chodzić na judo, to bardziej przerzucił się na wodę niż na te słodsze napoje, nie? No nadwaga zaczęła mu przeszkadzać. Trener mówi, że trzeba pić Trener wodę. też go troszkę wziął w obroty. No i sam po sobie już widzi, jak sznuruje buty, to już mu ciężko się schylić. Czego jeszcze nie lubi w swojej garderobie? Rano ubierania spodni Jeansów. na guzik. To jest dla niego problem. Najlepsze są jakie? Dresy. Spodnie Na dresowe, gumkę. tak, na gumkach. Już nie pracujesz za granicą, a Znaczy, zatem teraz- nie ma tego pretekstu, że przyjeżdża tatuś z reklamówką i trzeba ją natychmiast pochłonąć. Skąd się biorą te słodycze w domu dzisiaj?
Na przykład jak idziemy do sklepu i widzi gdzieś tam na półce, no to jest, że a kup mi, bo dawno nie jadłem, albo Nie gdzieś coś. tam na półce, w bardzo strategicznych miejscach, No, to jest przeważnie przy kasie. Czeka, mama czeka, tata czeka, żeby zapłacić, a dziecko się rozgląda. Tak. I zauważam też to, co za perfidia. Dokładnie na wysokości oczu dziecka. I osięgną ręki. Tak. I ile razy jest tak, że sięga i dorzuca? Oj, dużo, dużo. Zdarza A się. ile razy jest tak, że wy z tego koszyka wyjmujecie z powrotem? Też się zdarza. No u mnie nie. Słuchajcie, czy w momencie, kiedy ze sklepiku szkolnego zniknęły słodycze, to odetchnęliście z ulgą? Super. A Dużo ty się odbyło milczysz, nawet. jak zaklęta. Nie jesteś przekonana do tego? No tak nie do końca, no bo w zasadzie, bo tą drożdżówkę zawsze tam na śniadanie, jak nie robiłam mu śniadania w szkole, do szkoły to dawałam mu pieniądze. No a teraz I ostatnio... wtedy sobie zjadł drożdżówkę. Tam sobie zjadł drożdżówkę, nie? A teraz trzeba kupić po drodze. No, teraz po drodze, ale... Bo w sklepiku u nas było tak, że sucha bułkę dostał, dałam mu 3 złote, bo myślałam, że mu starczy na tą drożdżówkę. Okazało się, że sucha bułka 3 złote z ziarnami, a żeby z dodatkiem wędliną czy tam serem, to 3,50, nie? I już miał później pretensje, że musiał zjeść suchą bułkę, bo mu 50 groszy zabrakło i pani mu nie sprzedała. Na początku naszej rozmowy usłyszeliśmy, co Eryk lubi. To chciałabym porozmawiać jeszcze z nim o tym, czego nie lubi. Jeść oczywiście. Zapraszamy? No. Eryku. Cześć, Eryku. Siądź sobie między rodzicami. Wygodnie. Czy jest coś, za czym nie przepadasz? Mówimy Nie. o jedzeniu. No, ryż, Nie lubisz ryżu? marchewki i buraki. Jak wygląda śniadanie Eryka? Płatki albo kanapkę z serem, z szynką i z ketchupem. Ile takich kromeczek zjadasz na śniadanie? 2. A do tego popijasz? Sokiem. Śniadanie sokiem. A na drugie śniadanie co lubisz jeść? Pączki. A kto ci pakuje pączki do szkoły? Czyli można ze sklepiku wyrzucić, ale na rodziców można liczyć. A co jada na obiad Eryk? To tradycyjny obiad, tam ziemniaki, sos, mięso, ale musi być jeśli ziemniaki to muszą być sosem, bo suchych nie zje. No to jako zupa A pomidorowa. ryżu wiadomo, że nie lubi. Tak, ryżu nie lubi. Zupa pomidorową, rosół, A co na podwieczorek? płatki albo czasem kanapki. A tata lub mama czasami kupią na podwieczorek czekolady lub ciastka. Kasia i Bogdan próbowali wprowadzić system ograniczania słodyczy, ale jednak słyszałam tę imponującą listę ulubionych słodkości Eryka. Co zrobić, żeby to jakoś pozamieniać? Ja tak przeszacowałam dietę Eryka i wyszło mi, słuchajcie, że Eryk dziennie zjada ćwierć paczki cukru. Kasiu, zapraszam cię tutaj. Ile dni u was ma szansę wytrzymać ten krem orzechowy? No tak 2-3 dni. To jest ilość cukru, jaka zawarta jest w tym kremie orzechowym. Oprócz tego taki krem, który wygląda na zdrowe kakao, nazywany jest przeważnie orzechowo, zawiera w sobie różnego rodzaju emulgatory, składniki, które nie są dla dziecka zdrowe, a także tłuszcz, który prawdopodobnie przyczyni się do tego, że oprócz cukrzycy zafundujecie swojemu dziecku również miażdżycę i różne związane z tym problemy zdrowotne. Tutaj mamy zdrowy, twoim zdaniem, pomysł na drugie śniadanie. Drożdżówka. Drożdżówka. W takiej drożdżówce mamy jeszcze dodatkowe 2 łyżeczki cukru. Bardzo cię proszę, dosyp to sobie. I w tym momencie mamy taki mniej więcej dzienny odpowiednik tego, ile cukru zjada twoje dziecko. A żeby udowodnić wam, że jedzenie, które nie zawiera cukru, może być smaczne, przygotowałam dla was deser i tym deserem bardzo chętnie Eryka Siądźcie sobie, poczęstuję. proszę, Siądźcie tutaj. sobie właśnie. Bardzo proszę, Eryk. Słodkie? Czy nie słodkie? No, może nie jest słodkie, ale ma takie dodatki, które lubię. Są jagoty, pita śmietana, no i jest kwaśne. Czyli da się zjeść? A ta bita śmietana to jest w rzeczywistości twarożek. Niskokaloryczny, bardzo wartościowy, o wysokiej zawartości białka i wapnia, które Jak są usłyszał, że to niezbędne dla twarożek. rozwoju dziecka. Czy to znaczy, że lepiej nie mówić dziecku, co je? Czasami lepiej może nie mówić. Rzeczywiście lepiej jest najpierw dziecko przyzwyczaić do pewnych smaków, wdrożyć w dietę, a dopiero potem poinformować, stało? co w tym jest. Zresztą Eryk tylko dlatego ma dobre skojarzenia z Twarożek, bitą popatrz. Zjadł ze smakiem, zachwalał.
Czyli twarożek to jest największe przekleństwo, Eryk. A jednak zjadłeś. Smakowało ci. Mama dostanie przepis i mam nadzieję, że nauczy się tak gotować i tak przygotowywać i planować całość posiłków, że uda się Eryka oduczyć od tej ilości słodyczy, ale nie tylko Eryka, ale całą rodzinę też. Kochani, bardzo wam dziękuję za spotkanie. Dostaniecie oczywiście, tak jak Krysia powiedziała, przepisy, które będziecie mogli stosować. Dziękuję. Dzięki. Magda przyjechała dziś do mnie ze swoim 13-letnim synem, który jej zdaniem je dużo za dużo, przez co waży ponad 100 kg. Syn je jak dorosły mężczyzna, nawet jak dwóch. Wszystko, cukierki, ciastka, batony, blachę sernika, no i pieczeń. No to już jest obżarstwo, tak? Jak mam ochotę, to kupuję sobie słodycze. Czasami więcej, czasami mniej. No ale mama krzyczy, jak kupuję. Nie kończy się tylko na kupowanych cukierkach, bo okazuje się, że potrafisz pochłonąć całą blachę świątecznego sernika. Może nie całego, ale tak do 3/4. No nie, no upiekłam przed świętami już tak na zaś, tak? Żeby było, żebym się nie spieszyła. Sernik, pieczeń, żeby wszystko było przyszykowane. Przychodzę do domu, a tam w blaszce tyle na przykład, tak? Resztę pochłonął. Cały dzień był głodny. A tego dnia zjadłeś coś jeszcze oprócz tego sernika? Byłeś w stanie? Po przerwie. A ty jak myślisz, ile tam jest kilogramów? No ze 100. Ile tygodniowo wasze dziecko zjada słodkich rzeczy? No około 3 czekolad. No właśnie te drażetki to tak około paczka dziennie idzie. Są różnie, w między tam lizaki, w międzyczasie jakieś cukierki, inne krówki. Batoniki. Twój ulubiony obiad to? Pizza. No w sumie. W najbliższy wtorek matki zrobią wiele, żeby zostać modelkami. Jestem osobą dorosłą, mam 3 dzieci. Ja nie uważam, żebym robiła cokolwiek złego. Takie zdjęcia wiszą w garażach u mechaników, prawda? Na szafkach. Będzie Nadia miała na pewno kolegów. I co? I w którymś momencie któryś podejdzie, słuchaj, ale masz fajną mamę, nie? No, fajna jest, nie? Ja sobie tak biorę to zdjęcie i co? Idę do toalety i no. Może ty po prostu mi zazdrościsz, że jestem wysoka, a ty taki Nie, nie zazdroszczę ci tego. Ma koślawe nogi. No na przykład jak będziesz szła na wybiegu i się wywróci. Tak dziwnie chodziła, jak kaczka. Dzieci są w tym wieku teraz, że one patrzą na ciebie, co ty robisz i czy nie będą robiły później. Przykładu z ciebie brały. Jesteś matką, a nie modelką. Rozmowy w toku. We wtorek 1 grudnia. Magda martwi się, że jej 13-letni syn waży ponad 100 kg. Ile tak naprawdę potrafi zjeść Szymon? A tego dnia zjadłeś coś jeszcze oprócz tego sernika? Byłeś w stanie? Pieczeń jeszcze. Tą pieczeń, którą mama przygotowała na święta? No 2 kg ważyło. To był incydent, czy zdarza się to? No teraz już tak nie zostawiam. To co w takim razie dzisiaj można znaleźć w waszej lodówce? Znaczy jest wszystko, jest dużo warzyw teraz. Staram się robić wszystko takie warzywne. Dużo jakichś takich wędlin chudych, typu z piersi z kurczaka, coś takiego, tak? A zanim doszłaś do tego, że trzeba lodówkę zapchać warzywami, to co w niej było? Ojejku, ja już zanim to doszłam do tego, to robiłam różne rzeczy. No. Zostawiałam pustą. Kompletnie pustą? Tak. Przychodziłam z pracy i dopiero gotowałam. Robiłam zakupy po drodze, tylko na dzisiejszy dzień na śniadanie. Nie byłeś głodny? Byłem trochę, ale czekałem. Dlaczego uznałaś, że pomysł z pustą lodówką się nie sprawdzi w przypadku Szymona? No, taką pracę miałam, gdzie mogłam czasami zostać później. No, późno wracałam, tak? No to trochę tak, no nie bardzo, żeby dziecko zostało cały czas bez jedzenia, cały dzień, tak? No to wtedy albo zostawiałam pieniążki, on sobie sam coś kupował, robił, albo sam sobie coś gotowego kupił. To też nie zdawało egzaminu, próbowałam już różnych rzeczy, tak jak mówię. Teraz zmieniłam pracę specjalnie po to, żeby on, wracając ze szkoły, ja wracam w tym samym czasie, tak, jak on ze szkoły i mam nadzieję, że to coś pomoże teraz. Jak wyglądają teraz wasze obiady?
Jest większość warzyw, nic na tłusto. Duszone, coś takiego bez żadnego smażenia, bez panierek. O, w ten sposób robimy. I jak ci smakuje taka zmieniona kuchnia gwałtownie? No czasami dobrze, znaczy smaczne jest. Ale czasami nie, ale czasami które to tak. te niesmaczne rzeczy, które można by wyrzucić z kuchni i zastąpić je czymś? Nie, na przykład nie lubię kurczaka, takiego bez smaku. Co to jest za potrawa kurczak bez smaku, droga mamo? To jest taki duszony kurczak bez żadnych panierek, tak, bez tam w ziołach na przykład. Tak, I bez soli w ogóle? Nie, no ja troszeczkę soli jeszcze przymycam. To nie jest tak, że do końca soli nie używam, bo to już by była podeszwa tak dla niego, już by było niezjadliwe. Dotychczas pozwalałeś sobie na duże ilości słodyczy, czyż nie? Tak. Na przykład wracałem do szkoły, to sobie coś kupiłem, bo czasami więcej, czasami mniej. Właśnie. A tak to normalnie mama nigdy nie kupowała do domu słodkich rzeczy? No rzadko. To w takim razie, skoro nie ma słodkich rzeczy, jakim cudem w waszym domu znajdują się papierki po słodkich rzeczach? Kupuję sobie z kolegami i je jem. Ale nie sam, zawsze mówi, że nie sam je. No nie, sam Czyli nie. to są papierki po słodyczach kolegów? Nie, moich i kolegów. Znaczy kupuję i się dzielę na przykład. Szczerze, ile potrafisz zjeść słodkich rzeczy dziennie? Nie wiem, tak paczkę chipsów, paczkę cukierków i tak, nie wiem, paczkę żelków. No jakiś napój. Gazowane? I w jakiej objętości? Litr, 2. Teraz jak chodzimy na zakupy, to jest w sklepie walka oczywiście, nie? Chcę słodkie, a mówię, możesz kupić gruszkę, możesz kupić jabłko. Nie, proszę, kup mi słodkie coś. Mama obstawia ponad 100 kilo wagi. A ty jak myślisz, ile tam jest kilogramów? No to 100. Ważył się u siostry, tak go podpytywałam. Nie chciał mi powiedzieć ile. Kiedy to było? Jaki czas temu? Miesiąc temu. A ty podejrzewałaś, że waży ile wtedy? No ja myślę, że 100, tak. To mieliśmy dzisiaj okazję sprawdzić dzięki Krysi, jak wygląda ta waga. To znaczy, że przytyłeś przez ten miesiąc, czy nie powiedziałeś całej prawdy mamie? Znaczy ja ważyłem chyba 102 kilo. Miesiąc temu. To jeszcze granica błędu. Kilo w miesiąc? Nie sądzę, no do takiej wagi, jaką Szymon ma dzisiaj, przecież już zdrowo trzeba kiedyś zaczynasz dojść. jeść. Szymon, nie wiem, czy masz świadomość tego, że ta waga, którą masz w dniu dzisiejszym, to ona oznacza, że masz dwukrotnie więcej tkanki tłuszczowej niż powinieneś mieć. Norma dla chłopaka w twoim wieku to około 16%, a ty masz 40% tkanki tłuszczowej. To jest ogromny ciężar, który musisz na sobie nosić. Żebyś zobaczył sobie, jaka będzie twoja sytuacja za rok, przygotowaliśmy takie specjalne szalik dla ciebie. Zapraszam cię tutaj. Ten szalik zawiera worki z cukrem, które ważą tyle, ile ty możesz przybrać na wadze w ciągu najbliższego roku. Co czujesz na szyi? Obciążenie. Duże? Nie jest przyjemnie. To teraz wyobraźmy sobie, że spotykamy się na twoim WF-ie za rok i spróbuj zrobić kilka pajacyków z tym obciążeniem. No, do pajacyków trzeba Nie, właśnie, ale to ciężko. Tak, No, a tyle ciężaru dodatkowego będą miały do uniesienia twoje nogi. Możesz się przespacerować do Pawła jeszcze. I on cię uwolni od tego ciężaru. Chyba że chcesz z nim zostać, bo lubisz słodkie. Nie. To jest słodki ciężar, tam jest sam cukier, prawda? Tak, sam cukier. Oddajesz czy zostawiasz? Co zrobić, żeby się nie zdołować tym, że już nie można nic słodkiego w tym życiu zjeść? Przygotowałam, żeby wam pokazać, jak może wyglądać taki posiłek, który możesz Szymonowi zostawić w domu i on może go zjeść, czy taki posiłek, który on może zabrać ze sobą. To trochę taki japoński pomysł na to, jak przygotować taki lunchbox do szkoły. Nazywa się to bento. Bardzo cię proszę. Są elementy takie trochę bardziej na słodko zrobione z owoców. Mamy też elementy właśnie i mięso. A co oprócz tego, droga pani Krysiu? No oprócz tego wiadomo, że może to być jeszcze taki normalny obiad. Usiądź proszę. To mam nadzieję, że to by się sprawdziło. Natomiast ja mam do Szymona taką ogromną prośbę. Ty musisz sam wiedzieć o tym,
że ci nie wolno. Bo inaczej po prostu te dodatkowe kilogramy będą tylko przybywać, bo te kalorie nadmiarowe to ty spożywasz nawet się nie orientując, kiedy to się dzieje. Smutno ci trochę? Nie, czemu? No, umiesz zrobić dobrą minę do złej gry, ale zobaczysz, że na tym wygrasz. Gratuluję ci, że przyjechałeś do nas. Dziękuję. Zabierz swoje. Nie zapomnij swojego jedzenia. Dziękuję. Poczekajcie na Krysię. Monika martwi się tym, jak wygląda jej 15-letnia córka. Nikola ma 15 lat, waży 90 kilo. To jest wiek, gdzie ona zaczyna oglądać się za chłopakami, a przy tym, jeżeli dalej będzie jadła słodycze, to nie znajdzie sobie nikogo. Nikola błyskawicznie odpiera zarzuty mamy. Faceci lubią duże cycki i tyłki, a ja nie będę sobie odmawiać słodyczy, a mama po prostu się za bardzo czepia, jak zwykle. No i co powiesz na takie argumenty? Co mam powiedzieć? To nie jest tak fajnie, jak jej się wydaje. Ona teraz ma 15 lat, a po ciąży będzie jej strasznie ciężko zgubić wagę, tym bardziej, że teraz już ma rozstępy i naprawdę. Nie ma to jak liczyć na mamę, prawda? Od razu powie to, co trzeba wszystkim. A rozumiem, że ty to mówisz w trosce. Próbując przestraszyć swoją córkę, czy co? Co teraz już jest ten czas chyba, żeby się ogarnęła, bo później już jej będzie naprawdę bardzo ciężko. A wcześniej nie można było zapanować nad tym? Można było, tylko ona nie słucha. No ale ja ćwiczyłam i jak stosowałam dietę, no to nic nie wychodziło. No dobrze, a może to jest sprawa genów? Jaką wagę ty miałaś w wieku Nikoli? Ja 45 kilo. O połowę mniej niż ona. Kto prowadził kuchnię w twoim domu? Mama. A w twoim domu teraz? To znaczy, a w domu Nikoli kto prowadzi? Ja. No to kto jest za to odpowiedzialny? Ale ona nie jada w domu. Gdzie ty, dziecko drogie, jadasz w takim razie? Po drodze do domu. Ja kończę późno lekcję, jeszcze idę do pracy, to jestem w godzinie 20 w domu, a po drodze ja mam pizzerię, no to tam chodzę. Pracujesz? No tak. W wieku lat 15? Ulotki, roznoszę tu coś, żeby mieć jakieś pieniądze. Większe kieszonkowe niż mama by zafundowała. Mama nie daje kieszonkowego. Dlaczego nie daje kieszonkowego? Nie wiem. Żeby nie miała na słodycze. To na co wydajesz pieniądze, czyli ostra jesteś, na co wydajesz pieniądze, które sobie zarobisz? No, też na słodycze, na obiad, jak wracam ze szkoły, no ale obiad, też na kosmetyki. Fast foody, tak, fast foody, pizzę, kebaby. Twój ulubiony obiad to? Pizza. No, w sumie najczęściej ją jem. Ile za dużo twoim zdaniem je Nikola? Sporo za dużo. Sporo za dużo. Ona śniadanie praktycznie zastępuje batonami, paczka cukierków dziennie, do tego paczka chipsów, gdzieś na mieście fast food jakiś, 2-3 litry słodzonego soku. Powiedz mi, ale jak to się dzieje, że na śniadanie na twoim talerzu ląduje batonik? To znaczy, ja wychodzę wcześniej rano do szkoły. Która to godzina? 7. No i później tak jakoś ze zmęczenia, nie wiem, żeby się rozbudzić, to właśnie jakiś tam batonik czekoladowy i już jest lepiej. Kiedy później? Godzina 10, 9. Ale ja pytam cię nie o drugie śniadanie, tylko o pierwsze śniadanie. No to pierwsze właśnie. Czyli nie jesz pierwszego śniadania? To znaczy, no nie. A dlaczego nie? Jakoś tak nie mam czasu. Za późno wstajesz? No, jak się siedzi po nocach. Do której? Różnie. 23, 24. A o której jesz? 23. No ale to zależy. No, nie od zależy, czego? przeważnie. Jak wrócę do domu. Jak starasz się wspierać córkę w tym, żeby zrzuciła wagę, bo mówisz jej, że ta waga już dzisiaj jest za duża, twoim zdaniem? Znaczy, myśmy ją zapisali na basen, na sporty walki, na siłownię. Wszystko naraz? To znaczy, ja trenowałam rok czasu sporty walki i później jakoś tak nie było pieniędzy, więc nie chodziłam na te treningi. Później że było lato i się nie chciało. No ale też nie ma treningów w lato. No później jeszcze crossfit przyszedł i... O, crossfit to poważna sprawa. No tak, ale na to też trzeba mieć pieniądze. Ale przecież sama zarabiasz. Więc gdybyś to, co nie potrafię zaoszczędzić. nie wydała na słodkie, tylko wydała na crossfit, to
No to by było lepiej, ale sklepy są po drodze i tak się ładnie uśmiechają. I korci. Zanim się dojdzie do miejsca, gdzie się płaci za karnet. No chyba, żeby te pieniądze na konto wpływały, a ty z konta przelewem zapłaciłabyś za karnet na siłownię. No to chciałam, żeby mama założyła mi konto, ale mama nie ma czasu. No, bo wtedy wiedziałabym, że nie Znowu mamy winną. Zawsze jest jakieś ale, tak. Znowu mamy winną. Poczuwasz się do winy? Po części może tak, że za brak konsekwencji przede wszystkim. W którym momencie tej konsekwencji ci zabrakło? Jak przestała chodzić na basen. To było 2 lata temu. Przestała chodzić, rzuciła wszystko, bo ważniejsze wtedy były koledzy, znajomi i koleżanki. I mówię, towarzystwo podwórkowe. Ile w tym czasie przytyła twoja córka? Z 10 kilo spokojnie. Jak ci się podoba menu, które proponuje mama? Gdybyś miała przejść na mamy kuchnię. To znaczy, wolałabym sama wtedy gotować. Dlaczego? No bo nie wszystko mi smakuje. Bardziej tak dla mnie czasami jest za ostre, albo to takie bez smaku. No to za ostre czy bez smaku? Raz takie. Wolę sama coś ugotować. Ale ostry spala tłuszcz. No ale wolę sama coś ugotować w tym. No to gotujesz czy nie gotujesz? No nie mam czasu, nie mam jak. Jak ja wracam godzina 21, 22 do domu dopiero, a Ale ty codziennie pracujesz? No zdarza się, że codziennie. Ale mogłabyś nie pracować aż tyle i mieć czas dla siebie. No ale ja się już przyzwyczaiłam tak jakoś, no. No ale dzięki temu też nie masz czasu o siebie zadbać. No też. Co Nikola jadała, zanim zaczęła szaleć ze słodyczami i fast foodami? Wcześniej były normalne śniadania, płatki na śniadanie, normalne obiady wspólne, kolacje już troszeczkę mniej, ale to też jest głównie podjadanie na noc. Zajadanie, że tak powiem, i stresu, i wpychanie się, żeby rano nie jeść, bo nie ma czasu, gdzie by mogła wcześniej wstać i sobie przygotować przykładowo jakąś sałatkę czy posiłek. Jestem rannym ptaszkiem. To już wiem, jak śpisz do 15. O jakich stresach mówisz, kiedy myślisz o zajadaniu stresu przez swoją córkę? O wszystkich, o sytuacjach jakichś tam osobistych, to co się dzieje wokół szkoła, to wszystko. Nie ma nikogo, z kim można by o tym pogadać? Wolę to trzymać w sobie. Nie lubię ogólnie gadać tak, jak miałabym coś komuś powiedzieć, więc... No to myślę, że trzeba będzie o tym porozmawiać, ale już po programie, tak? Możecie liczyć na moją pomoc, a tymczasem z pomocą wkracza Krysia. Nikola, przede wszystkim mówisz o tym, że nie masz czasu rano, bo nie jesteś rannym ptaszkiem. Ale jeżeli nie jesteś rannym ptaszkiem, to pewnie jesteś sową i lubisz siedzieć wieczorem. No tak. Więc większość posiłków, które potrzebujesz zjeść w ciągu dnia, mogłabyś sobie spokojnie przygotować wieczorem, spakować w pudełka i zabrać ze sobą na śniadanie, na drugie śniadanie. Musisz jednak zmienić swoje podejście tutaj. Zrezygnować z takiej wysoko przetworzonej żywności, z tego rodzaju fast foodów, z jednego prostego powodu. One zawierają różnego rodzaju dodatki, tak zwane wzmacniacze smaku, które powodują, że one ci bardzo smakują. Natomiast ponieważ jesz ich dużo, to twoje kubki smakowe się znieczulają na takie naturalne smaki związane z tym, że mama zrobiła zwykłe mięso, że je przyprawiła ziołami i wtedy te dania, one ci automatycznie dużo mniej smakują. Ale to nie dlatego, że one są po prostu obiektywnie niesmaczne, tylko dlatego, że twój organizm nie jest przyzwyczajony do odczuwania tych smaków. Może i tak. Dziękuję. Dziękuję. Rafał i Ada są rodzicami 2-letniej Alicji, wielkie miłośniczki wszystkiego, co słodkie. Nie zgadzam się, aby moja córka jadła takiej ilości słodyczy, bądź w ogóle jadła słodycze, ponieważ może to nieść w przyszłości ze sobą bardzo niekorzystne zmiany w jej ciele, gdyż już zauważyłem, że ma dość duże nogi albo brzuch. To jest moje dziecko przede wszystkim. Będzie jadła słodycze, ja będę jej dawała te słodycze, bo ona z tego wyrośnie, ona ma dopiero 2 lata, nie ma ani nadwagi, ani nie jest jakaś otyła. Dlatego wiem, że z tego wyrośnie i będę po prostu jej dawała te słodycze. Przede wszystkim Ada to jest nasze dziecko razem i ja mam prawo również decydować i ja się nie zgadzam na to, aby Ela mogła pochłaniać takiej ilości słodyczy. No ale byliśmy dziećmi, tak? Byłeś dzieckiem? Byłem. Jadłeś słodycze? Nie lubiłem nigdy i nie lubię do teraz. No właśnie, a ja byłam dzieckiem, jadłam słodycze i nie ważę 150 kilo. Przepraszam bardzo, jadłaś w takiej ilości jak Alicja, mając tyle lat co ona?
No nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, czy w takiej samej, ale jadłam. Ile miała lat, jak po raz pierwszy spróbowała coś słodkiego? No około 8 miesięcy. Co to było? Czekolada. Z jakiej okazji? Po prostu, żeby próbowała nowe smaki. Próbowałeś jakoś powstrzymać ten gest? Znaczy z początku to było nawet normalne, bo to nie były duże ilości, no ale przyszedł pewien moment, kiedy Alicja potrafiła już po prostu usiąść i zjeść całą czekoladę, to jednak to... Ale kiedy to było? Przecież ona dzisiaj ma 2 lata. No dzisiaj ma 2 lata, no mniej więcej, nie wiem, około okresu pół roku temu potrafiła już zjeść całą czekoladę i nie wyglądała wcale na dziecko, które już miało dość słodkiego, więc to już jest taki próg trochę przekroczony, moim zdaniem przynajmniej. No moim zdaniem nie. Jest teraz jakaś moda na bycie fit, bycie super. Nikt nigdy od słodkiego nie umarł, przynajmniej ja nie słyszałam, że Ale nikt nie bardzo umarł. dużo osób ma z tego tytułu problemy. Ale co myślisz o tym zdrowym jedzeniu? Dlaczego nie można jeść w waszym domu zdrowego jedzenia? Te mniej zdrowe jedzenie jest łatwiejsze, w przyrządzeniu tańsze. A jeszcze przecież pozwalacie sobie na szybkie jedzenie. No tak. Czy wasza 2-letnia córka oprócz tych wszystkich słodkich rzeczy musi jeszcze jeść szybkie jedzenie, czyli fast food? Nie, no jedynie może co się zdarza, to raz na jakiś czas są po prostu frytki, ale to jest taki wyjątek. Przy tobie. A ty jakiego rodzaju fast foody serwujesz swojej Alusi? No ja frytki również. A oprócz frytek? Znaczy ona jest w takim wieku, że jeszcze nie zje ani hamburgera czy czegoś innego. Ale kurczaczki... No to... Nie wiem, czy wiesz, bo nam się wygadała. O, podejrzewam. No ale zobacz, jest też tak, ja jestem na przykład czasami właśnie pracuję 3 dni na popołudnie. Ala rano jest w żłobku. Ja jej 3 dni nie widuję i później no chcę, żeby dziecko było wiadomo, szczęśliwe, uśmiechnięte. Nie ucieszy się jeszcze z zabawki, no może się by ucieszyła z zabawki, no ale ze słodkiego bardziej się ucieszy jednak. A budyń, kisiel? Bo... Też słodki? No ja osobiście też bym się ucieszyła bardziej z czekolady niż z kiślu. No ja nie. To nawet nie chodzi już o samą wagę, może również bardzo słodycze źle wpływają na zęby. To pójdziemy do dentysty. Ale co ci dentysta pomoże już na zniszczone zęby? Za kilka lat pójdziemy gdzieś do lekarza, jak będzie trzeba. Oczywiście. Uśmiechnąłeś się, ponieważ... Nie, no to jest nie do rzeczy, no. Ada już naszpikowała waszą córkę słodkościami i teraz Ala wie, co jest dobre i co ją uszczęśliwia. I jak wychodzicie razem na zakupy, to zaczyna się... Od słodkości, od płaczu, że chce swoje ulubione niania. No ja się oczywiście nie zgadzam, no ale Ada potrafi do koszyka wrzucić pokryjobu. Co to jest to niania? Niania to są kolorowe drażetki. I ona później sobie na przykład układa kolorami, wiadomo, po kolei, później sobie to je. I zabawa, kreatywność, wyobraźnia. Edukacja. No nie. Dlaczego nie? Nie przekonujecie to? Patrz, jak argumentuje cudownie na Nie, Ada. po prostu to już jest chyba, że za dużo tego ma. Po prostu zamiast już jeść, no już po prostu bawi się nawet słodyczami. No dla mnie to już jest po prostu za dużo. Ile tygodniowo wasze dziecko zjada słodkich rzeczy? Ktoś to umie powiedzieć? No około 3 czekolad. No właśnie te drażetki to tak około paczka dziennie idzie. Są również między tam lizaki, w międzyczasie jakieś cukierki, inne krówki. Batoniki. A czy ma miejsce jeszcze na śniadanie? Tak, śniadanie też jest. Tylko na śniadaniu ona jest jeszcze w takim wieku, ona pije kakao rano. Bo na przykład chleba w ogóle nie zje. Rafał w rozmowie przed programem użył argumentu, że dziewczynki powinny być szczupłe. Jakie ty masz na ten temat zdanie? No, powinny być szczupłe. Ładnie wyglądają dziewczyny, jak są szczupłe. I ja również osobiście nie jednej zazdroszczę, ale drugą stroną jest silna wola. Ale w tym, I właśnie to, że jedzenie jest takie dobre. W tym momencie trochę jej przeszkadzasz w tym, bo przyzwyczajasz ją do tego, ona teraz już tyle je, to co będzie dopiero później. Nie będzie o silnej woli, po co ona może sobie zjeść czekoladę i być szczęśliwa. Co byś zmienił w diecie swojej córki, gdyby to od ciebie zależało? Po przerwie. Zapraszam cię, podejdziemy sobie tutaj na środek. Będziesz brała po kolei te produkty i wsypywała ilość cukru, jaka się w nich znajduje. Jak myślisz, ile w tym serku? Z 2 łyżeczki? Abstrahując od cukru, na przykład witaminy C dostarczasz swojemu dziecku w tej diecie tyle, ile zawiera ten paseczek papryki. W najbliższy piątek ludzie, którzy przewidują przyszłość. Historia z moją koleżanką była najgorsza chyba w moim wypadku, bo ja jej kiedyś powiedziałam przypadkowo, żeby ją piorun czasnął.
a po paru tam dniach się zdarzyło, że rzeczywiście mam piorun czasną, tak? Spotkacie też takich, którzy wierzą w horoskopy. I horoskop przewiduje, że będzie dobrze. Pod koniec roku, że wszystko się ułoży, że będzie dobra praca, z której będę zadowolona. No ale do końca roku to jeszcze jest ileś miesięcy i trzeba za coś żyć. Będzie dobrze. No i tego się trzymam. Dowiecie się też, czy warto wierzyć w przesądy. Był kiedyś 13 piątek, ja właśnie miałem zaplanowane imprezę. Rzeczywiście intuicja i przesąd mnie nie zawiódł, bo na imprezie jubilat się posprzeczał z gośćmi. Chłodno do tego podszedłem, bo wiedziałem, że jest 13 piątek, więc byłem przygotowany. Rozmowy w toku. Prawdziwi ludzie, prawdziwe historie. W piątek, 27 listopada. Ada nie widzi nic złego w tym, że jej 2-letnia córka uwielbia słodycze. Rafał jest innego zdania. Co chciałby zmienić w diecie swojego dziecka? Przede wszystkim całkowite jednak słodycze. Nie chodzi mi o to, żeby jakieś małe ilości mogło jeść, coś, no bo mi nie są w ogóle potrzebne. Ja myślę, że jednak dzieckowi da się zastąpić te produkty innymi produktami. Tylko czym? Ewentualnie. Przykładowo banan z jogurtem. Masz jakąś małą siłę przebicia. Potrzebujemy argumentów od specjalisty. Ja się tak w ogóle zastanawiam nad tym, na ile to rzeczywiście, że ty karmisz ale słodyczami w takiej niesamowitej ilości jest rzeczywiście wyrazem takiego głębokiego przekonania, które nosisz w sobie, że dziecku okazuje się miłość poprzez słodycze, a na ile jest to taka próba usprawiedliwienia samej siebie. Może nie chcę zostać z tym sama. Rzeczywiście, no, silna wola jest czymś, nad czym musisz popracować. Ja się postaram dodatkowo cię zmotywować. Zapraszam cię, podejdziemy sobie tutaj na środek. Na tym stoliku mamy przygotowane dania, które zjada codziennie twoje dziecko. Będziesz brała po kolei te produkty i wsypywała ilość cukru, jaka się w nich znajduje. Zaczynamy od śniadania. Jak myślisz, ile? Łyżeczek cukru jest Ile w tym łyżeczek cukru? Kakale. W tej buteleczce. 3. Zgadła? Zgadła. Czyli wiedziałaś dokładnie, co robisz. Potem mamy drugie śniadanko. Tościk. Mówiłaś, że nie je chleba. Ale tosty, jak są zrobione, to zje. Mamy tutaj cukier, czy nie mamy? Z jedną łyżeczkę pewnie jest. Będzie łyżeczka cukru. Następnie mamy serek. Jak myślisz, ile w tym serku? Z 2 łyżeczki? 5 łyżeczek. O. Chipsy. Mamy cukier, czy nie mamy? No, z 4 łyżeczki. 1 łyżeczka. Tutaj nie jest aż tak tragicznie. Wafelek. No, to będzie dużo. 8. Zaskoczę cię, w wafelku właśnie wcale nie ma aż tak dużo cukru jako takiego, bo mamy całkiem sporo tłuszczu, oprócz tego, że w wafelku jest cukier i wafelek odpowiada nam 2 łyżkom cukru. I teraz produkt, który podajesz swojemu dziecku do picia. Jest to woda. Ale jaką wodę kupujesz dla dziecka? No, często smakowa jest. A ta smakowa woda, jeżeli podasz dziecku 2 butelki, da nam razem 5 łyżek cukru. O. I mamy kurczaka, bardzo wartościowe mięso, bardzo dobre dla dziecka, ale jak je zapanierujemy w takiej miłej panierce, to niestety też mamy cukier. I jeszcze ze względu na tego kurczaka 2 łyżeczki cukru możesz dosypać. Tutaj mamy taką porcję cukru, jaką dostarczasz swojemu dziecku. Dwuletniemu. Ja już nie mówię o tym w ogóle, że jak podajesz dziecku zamiast czekolady, bo czekolada spośród słodyczy jest jeszcze najzdrowszym, co możesz w ogóle dziecku podać. Ale jak kupisz mu właśnie do zabawy te kolorowe żelki czy cukierki, to one przeważnie są barwione takimi syntetycznymi substancjami barwiącymi. Dzisiaj w wielu krajach Europy one są w ogóle zakazane. Abstrahując od cukru, na przykład witaminę C dostarczasz swojemu dziecku w tej diecie tyle, ile zawiera ten paseczek papryki. Zabiorę ci cukier. Jest to Potrzymaj 1/10 jej dziennego zapotrzebowania. Ja mam dla was propozycję, jak można przygotować takie desery, które będą Ali smakowały. I jeżeli chodzi o cukier, to on jest zawarty wyłącznie w naturalnych owocach, które się w tych produktach znajdują. Możesz skosztować. Czy to jest jadalne? No, jest jadalne. Tutaj mamy budyń zrobiony na bazie mleka i banana i kakao, żeby próbuj to kakao wszystkiego. było. Musisz coś wybrać dla siebie. W końcu od dzisiaj się zaczyna twoje nowe życie. Już słodsze. Czyli lepsze? Wybierz, które ci najbardziej odpowiada. Tu jest deser trochę bardziej czasochłonny, bo żeby go przygotować, trzeba sobie ugotować kaszę jaglaną. No, ta kasza jest chyba najlepsza.
W ogóle nie mówiliśmy nic o Ali w międzyczasie, bo zajęliśmy się Adą. Tak. Rzeczywiście tak, ale ja myślę, że to, Ala jest dwulatkiem. Ala sama w sobie nie może jeszcze mieć problemów z odżywianiem. Te wszystkie problemy, które zauważacie, to są problemy wychodzące od was. Gdyby Ala była strasznym niejadkiem i ona zupełnie nic nie chciała jeść, to wtedy moglibyśmy się zastanawiać nad tym, jak pracować z Alą. Tak, jak pracować z Alą. A teraz pracujemy z rodzicami, a Ala sama będzie z nich brała przykład. Trzymam kciuki. Dziękuję. Która mnie czeka. Zjedzenie ciasteczka czy słodkiego deseru nie jest grzechem, jeśli robi się to raz na jakiś czas i przede wszystkim z głową, bo słodycze wcale nie muszą być złe. Na naszej stronie internetowej znajdziecie kilka pysznych przepisów na niskokaloryczne i zdrowe słodkości przygotowane przez naszą ekspertkę. Zapraszam już teraz na rozmowywtoku.tvn.pl. Dziękuję, że byliście z nami. W następnym programie, jak z pomocą wróżki i horoskopu znaleźć pracę i miłość. Sama wychowujesz dziecko, jesteś w tej chwili bez pracy. Wiele osób martwiłoby się o swój los. Postanowiłam nie przyjąć oferty, którą mi zaproponowali. W horoskopie pisało, że nie i... Żeby tego nie brać. Tak. No i tego się trzymam. Historia z moją koleżanką była najgorsza chyba w moim wypadku, bo ja jej kiedyś powiedziałam przypadkowo, żeby ją piorun czasnął, a po paru tam dniach to się zdarzyło, że rzeczywiście ją piorun czasnął, tak? Myślę, że są ludzie, którzy mają takie moce. Był kiedyś 13 piątek, ja właśnie miałem zaplanowane imprezę. Rzeczywiście intuicja i przesąd mnie nie zawiódł, bo na imprezie jubilat się posprzeczał z gośćmi. Chłodno do tego podszedłem, bo wiedziałem, że jest 13 piątek, więc byłem przygotowany. Rozmowy w toku. Prawdziwi ludzie, prawdziwe historie.